Una fit look me and Mama Salvation don for there, una go know say God, he dey really work in miraculous ways. God no be man. Because if una know the story for me and Mama Sa, quarter no be dey rest for we. We be dey quarrel, we dey fight all place. People no be dey drink water so put cup for down for carry am go piss. My neighbor dey fit testify for you, Bro Cyrus. I know say you no be know we that time. We be na terrible people. But God Almighty, Jehovah Shammah, Elohim, El Shaddai, he be call me and Mama Sa. He call we. I hear am fine. Ear. To be precise, my left ear. Me and Mama Sa. He say, "Carry am go piss. I don call una for save me. Una be born with a purpose. Una destiny be very bright." We answer the call of God as very faithful people. We give our life for God. And for confirm that prophecy, but I say go fit testify that day we dey church. Our papa, our GO, he take carry am go piss. God don tell me say una go dey host prayer cell. Somebody celebrate Christ. That one I for tell una say, me and Mama Sa, we get the call of God for our head. So without no wasting time, we go just stand up. We stand up as we call our man of God and Mama Sa. Papa, papa, papa. Hallelujah. Amen. Ribo sonto riba ba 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 ba. Yakaloko sonto ribo bo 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 bo. Brother Ladaba. The Spirit of the Lord is here. The Spirit of the Lord is in this place. Hallelujah. Amen. Somebody, hallelujah. Amen. You may be seated. Amen. Amen. Another day don come for you to share the word of God. Praise the Lord. Hallelujah. Say, neighbor. Neighbor. You are welcome. You are welcome. Say, neighbor. Neighbor. Fasten your seatbelt. Fasten your seatbelt. Fasten your seatbelt. Fasten your seatbelt. Somebody holla fire. Fire. Say fire. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Amen. Clap for Master Jesus. Clap for Master Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. I be very glad to see say population don add. Telling you. You know, the Bible talk for that book of First Hebrew. For that book of First Hebrew. Say, side wey two or three people dey be, God in presence every day. Celebrate grace. Wake up. See am, for here we pass two, three. God no dey? He dey. I hear you, sir. Tell us. Hallelujah. Amen. Yes, I be very glad to say una don come. I dey see my neighbor dem. I dey see new new face. You sure say next time you wan come, bring two people. Action two people. Yes. Operation two people. Operation two people. Wey wan go come with two people. Yes. Hallelujah. Amen. Yes, we very glad say una don come. Now so something dem dey wey as a woman don talk. The topic for today be na adultery and fornication. People of God, me and my woman, God dey speak for our left ear dem. And e don come to our notice through the help of the Holy Spirit, divine. Ash. See, some people dey dey for here wey they never They never married. They do come stay. And I say my mop over holy. I wan talk say people dey dey for here wey they dey. Lord of Jesus. Get behind me, Satan. Sister, come back. Na we invite him. Jesus. Na we invite him for church. Come, mama. Come for here. Who una wan invite? Una begin to tell them for the kind of way they go dress for come for church. Man go carry the kind boot dem, but take am come for the presence of God na her. Mami, go for back bench. Ha! Thank you now. Na the thing this one be the talk am. People dey dey for here wey they dey. I no wan call that name. No even call am. You are more over be too holy for call am. How una dey call una say una be children of God? Una dey. When you never married, this one dey just enter now so. Na the spirit of Jezebel that. You dey come church, sister. Who do you think you are fooling? He plan na for seduce Holy Spirit now. Hi! Na the kind small small thing this wey dey take people dey go hellfire. With the kind dressing, the kind attitude, Holy Spirit fit just jump comot for your skin so wa. What is this? Tell us, Papa, we hear you. Na example this one I get for learn am for me. If you tell una, tell them, tell them. Mama said already talk all thing finish. I no even know the thing wey I wan even add am. Una dey see, una dey see am. When you see good thing, you know. I dey for our house for Yoke, I no be know man pikin. If man pikin pass my front, I no go even know. I no go know. I no be know whether man pikin na wetin. I be hold my God strong because I be know say I get the calling from the Almighty God. I no be take am joke. I hold my God so. But even though I be hold my God so, my sister dem, I no lie una say I no be face challenges. Because man pikin dem no be fear me. Dem go see fine girl so dem wan fear ya. Dem be dey come. But I tell dem say no. No one day. I say I get calling for God, for serve yi. And I know say God don prepare a man for me for some place wey go come for my hand. Glory. I tell all the man pikin dem say no, una go. E no fit work. Una no fit come do me wayo. Una fit say me Caro. I go say I be been a virgin. I fit testify. Na mama say this. If you testify, see talk. I be been a virgin before I can enter the man in house. Oh, Jesus. But see me today. Hallelujah. Look at my life. Praise the Lord. Hallelujah. I am a happily married woman. Somebody celebrate Jesus. Mama Sano, very cute man. Na example this, una use me like example for say, be patient, dress decently. You go get the kind of fine man for your life. Hallelujah, eh? Amen. Amen. Now so, I want make una search una conscience. Bible talk say search your conscience. We no wan call name because we know that people wey dey. So I beg, if you know say you never married, if you know say you didn't come with stay, most especially go for back. We need talk am two time. Go for back. Una dey surprise wetin? Mama say talk una dey surprise. We be tell una last week say any man wey e never married, make you just adjust say because today talking about fornication and adultery. So una no be surprised. Any man wey know say e never married, make the person just quietly go for back bench. And any mountain of fire Christian, as you go for back bench, just know say na position that from Sunday. You be know. I be know. You dey surprise me. If you didn't come with stay, go for back. You know, people for church, people dey dey do some kind of thing dem. Just dey go you quietly for back, because no really like for repeat the thing two time. We no dey for fornication and adultery for here. Una sharp skin. Hey, eh? Pa boy. Pa boy. No call my name. My boy, even you. Hey, I no tell you. I tell you say people dey never married. Every day for the compound na noise. You are small carabao with the manager for here, so every day na Abongole. We no hear peace for the compound with una noise. Pa boy, even you. I be tell you. Abongole song, abongole song. So every night we dey hear noise, say na Dixie crash. Kakap kokop, kakap kokop. Una never married. Una never married. How una see say una dey feel? Una conscience suppose for dey judge una. In the presence of God, and for even put am for head say una even get faithful Christians for the compound. Una dey still lie that kind of lie. So all these people never married. Come we stay. Right on. God is the judge. Since I be give prophecy about your marriage. I no be give prophecy. Yeah, Father, you give me. We be not ever talk before. You be know me before. No, Pastor. Hallelujah. Amen. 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 Celebrate grace. Celebrate grace. I no be don ever meet up. Why give prophecy about your marriage? He can marry. Yes, Pastor. Rico I no be don ever know you. Hear you, sir. Hallelujah. Amen. So I beg, if you dey within a permanency that if you come with the church, just stay with us. You know what I mean? Holy Spirit start vex for the church. Una just maintain back. I repeat am again. Any mountain of fire Christian, as from Sunday, just enter church, so fire back bench. How you fit be for person in your house? Come we stay. Can you imagine? How many years? God go wan fit bless you, he go pass na her. He go come for na house, no say na for there you dey, you no dey. No. Go for your auntie house, say na for there you dey, no. We do comot, leave una compound, come be for some man wey dey no even know you. Wrong. E be very, You no even dey for na lineage. Never married. It is not only the kind of here the cares that start. For say you never married. You get for married. But as I dey talk so, this thing dey work for do am for your family side. E be very, very important. Okay, Father. No be thing wey you get for think say na something wey we just Light thing dey, no. No, as your problem big, na so the thing dey work for do for break am. Yes. Na so e go big. Understand? Yes, so, Papa. Mo go directly to thing wey get for do. So you go bring seven bag salt. You bring seven pallet water. Tangi. No be any kind water. Tangi. Yes, Papa. No see your own problem. E big, e big. Yeah, and if Tangi no dey, we fit manage by mom. Groundnut oil. Seven. All thing na seven. You know say Bible talk for some place say seven get significance. E dey for here. E dey for the place. I know say time no dey for read am. Papa, abeg, if I no fit buy the thing, I fit bring the money. No, yes. No bring money, I know. We bring am. am. Then e go be how much? 150,000. Yes, make we just say 150. Roughly. Yes. Roughly 150,000. Yeah, I fit bring am inside next month. Even for Momo. Yes, no, anything. Today next month. Dem dey tell you say cloud cover the whole head. You dey still plan for bring something for next month. They wan go deliver you now. My sister, you dey like say you no know. You na because you no see your future. You no dey see, no, they no dey in the realm of You no dey see your future. If you know thing wey dey for your front, you go now so as we dey talk, you go go house go bring am. I go bring am. Yes. God choose we for this compound na for save all our neighbors. Yeah, na the reason that for our calling. We get for save. Jesus Christ says that be die na for we. Na for we. You understand? He be die for we, so we get for, though we no fit die. No, but we get for at least. Come, come, come. Na we, Mom. Evangelist. Ah, you're welcome. Thank you, Mom. Hi. We don finally catch you for house today. And I was about going out now. Well, thank God. I'm saying God really direct. Bible talk for that book of Matthew 7:7. Say, when you give to a prophet, you receive the prophet's reward. So na we wey we don come now, we come tell you say you need for the fellowship with we. Yes. For Mountain of Fire Ministries. You say a Bible say wetin? Bible talk for that book of Matthew 7:7. Say when you give to a prophet, you receive the prophet's reward. Exactly. That means if you suffer our life, the grace wey dey on top our life, you dey tap am. Yeah, automatically. Automatic. Na so e dey. Na so e work. Na so your own Bible talk. Na so e dey. Exactly. As he talk, so something no Matthew 7:7 say, "Ask, it shall be given unto you. Seek, and you shall find. Knock, and the door shall be opened unto you." No, that one na your own Bible. That one na your own Bible. My own Bible. I no talk that. No, e no dey so. I say, "Any pikin dey, what's una comot?" E no dey so. Na craze. We be ordained people for God. Eh? We don actually go Bible school. We no waka preach like any kind. You are talking to a woman of God, to a whole woman of God. Yeah. Woman of God, huh? Let me tell you. You are talking to a whole GO of a very renowned church in Cameroon. No, Mom, you do the talk now for two or dem, we dey talk directly. We dey talk directly from God, man. We dey talk. We dey listen. You go school at all? Yeah. I don hear you read Matthew 7:7, say make I give you money. Na so you talk. No, Mom, no be so. No be so. What you talk? Say make I sow into your life. We dey tell you na thing wey God tell we. Thing wey God don tell we. The message wey God don send we. We get for review their Bible again. For support. Wetin be name? Mountain of Fire. I go close that church. You no God pass woman. We dey tell you something. I go close that church. You dey argue. A whole general overseer. I go close that church. You go close the Overseer wetin? No, wait, wait. You wan close the church? Abeg, I want to go somewhere. Shut up! Shut up! Shut up! You no talk for we anyhow. You close the church. Under whose mandate? Man don say one give. You go close the church under which mandate? Who don mandate you? You know the call of God be dey upon our head. You carry curse. You carry a curse. You say wetin? No matter say you go hala we. No hala we. Una be thief people. Which thief people? So na the word of God this one na the word of Na the word of God. We go school for preach the word of God. No talk for me anyhow. No talk for Mama Saka. No talk for me. You never fit marry. You never marry. No talk for me anyhow. Yes. We do na Bible can preach. We come out throw some kind of thing, but that's the one. I'm telling you. You dey hala we for wetin? Go wipe their face, make see your real face. Go wipe them because of your face, make see your real face. If you say you're a bad number, let me call the police. Call which police? Say be Mommy G or Mommy G or wetin? See some person. Mommy G or wetin? I dey ask you. Police. Commissioner of police. Yes, come to my place. Just come to my house. We have some thieves here. Which thieves? Thieves. No, na the thief. G.O., say G.O., you know, I be G.O., I be Mommy G.O. Just come, send your people. I get out. Collect this. If you fear, if you don't fear, why you run? Call him, if I play, put him back for that. I educate you. Don't talk for me anyhow. You hear, no? I go teach you lesson. I forget I be Christian. Be who? See am too. When they shoot me, I go mash you down. You I go mash you. I go mash you. Leave me. Leave me. I go mash you. They shoot. No, no, it's not the fear you. Leave me. You don't know character. You don't know me. Who thieves? They are Mbamba, they be thieves. You wan come for no be thief, Mommy G. We don't want be don't you. You wear white gown. Say Mommy G. Go move that beret for your head, and before you any talk, we go brush more. Try brush more. Brush more. What's the thing most your real face? Move see real face. Move your makeup. Go, go. Send your men to come and carry these thieves. Thieves. Come and get them. Why you run? Run. See this 15 them. Paroko, please don't come again.